I'm crossing you in style someday. Old dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend. My huckleberry friend, Moon River and me.
drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're the same rainbows. สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ช้างนะครับแล้วก็ Good evening Mr. Adam Good evening, Charlotte. Nice to meet you again นะฮะวันนี้ วันนี้เรามาทำอะไรกันใช่ไหม วันนี้เนี่ยพาทีมงาน AudioQuest มาฟังห้องของพี่ช้างครับ เฮ้ยลืม อ๋อ and Eugene Good evening too Good evening again. forgot you man จริงๆก็เดี๋ยวนั่งหน่อยได้ไหมเดี๋ยวโอเค You see here? วันนี้ต้อนรับ วันนี้ ท่าน มาทำอะไรวันนี้ วันนี้มา ทำอะไร พามาฟังนี่ครับมาจริงๆอันดับที่หนึ่งเนี่ยเอา 300B มาคืนพี่เขานะมาคืนพี่ช้างนะเพราะว่ายืมไปออกงานมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับก็เลยวันนี้ได้เวลาก็เอากลับมาคืนแล้วนะครับก็อันนี้ให้พี่ใช้ก่อนเดี๋ยวสีดำมา โอ อีก เค ที โอเค นะครับตัวเราเป็นสีดำนะครับ สี ของ ดำ พี่ยักษ์ก็สีดำเหมือนกัน สีดำ นะครับคือฟังแล้วเนี่ยยังไงตรงนี้ต้องอยู่ในห้องนี้นะ อยู่แล้ว เพราะว่าเสียงมันเป็นยังไงพี่ฟังแล้วมัน หวานฉ่ หวานฉ่ ำนะเหมือนที่เขาบอกนะมันไม่ใช่หวานฉ่ำมันมาพร้อมพละกำลังอันลึกลับ ำเป็นไงพี่ นะ พี่ต้องอธิบายหน่อย ก็มันมีดีดเบสด้วย Deep Bass ก็มี เพราะว่างานวิจัยของเตปเนี่ย ครับพี่ เขาสามารถทำให้จูบิลี่เนี่ย ครับ ทำความถี่ได้ตั้งแต่ 20 ถึง 80,000 เฮิร์ตซ์ อ๋อใช่ใช่ ใช่ไหม ครับ แล้วก็มีวงจร protection เหมือน ครับ ป พี่ กติที่ Octave เขาทำ ครับ นะแถมยังให้พละกำลังมหาศาลสำหรับ Single End ถึง 30 วัตต์ ใช่ครับ ข้าง เป็นตัวแรกของโลกเลย ตัวแร พี่ กของโลกนี่ถือว่าเยอะมาก สุดยอดจริงๆอ่ะนะครับ นะแล้วก็วันเนี้ยเรามาทำอะไรกันเดี๋ยวก่อน จริงๆวันนี้เดี๋ยวจะพาคือตอนจริงๆวันนี้ผมก็พาทีมงาน AudioQuest มาเพราะว่า โอเค คือห้องนี้เนี่ยยังไงต้องพามาฟังว่าเป็นห้องที่ถือว่าเสียงเนี่ยถือว่าน่าทึ่งและน่าอัศจรรย์เพราะห้องพี่ก็ไม่ใหญ่แต่เสียงเนี่ยมันออกมาแล้วมันครบถ้วนแบบได้ทุกอย่าง ครับ นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เปิดจากอัลบั้มนี้ฮะนะครับจาซินท่านะฮะซึ่งแผ่นนี้พี่หามาหลายเดือนมาก 6 เดือน 6 เดือนนะฮะแผ่นนี้นะฮะจาซินท่าเนี่ยนะฮะก็ฟังมูนริเวอร์แล้วตกใจโอ้โหเสียงดีมาก อัด นะครับ ดีด้วย อัดดี วยร้องดี produce ดี ก็เลยมาดูเอ้าข้างหลังใครเป็นคนอัดเอ้าคนอัดชื่อคุณนะฮะมิสเตอร์โจฮาร์ลีนี่เป็นไวซ์เพรสิดเนนต์ของ AudioQuest พี่นะครับเป็นคือหนึ่งในผู้ที่ก่อตั้ง AudioQuest ขึ้นมานะครับแล้วพอมาดูตรงนี้ฮะมาดูตรง recording cable ฮะเห็นไหมฮะนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย AudioQuest เองจริงๆแล้วเนี่ยทางเจ้าของเขาเนี่ยเขามีความเก่งในการทำเพลงนะเขาถึงได้รู้เรื่องเสียงเพลงเป็นอย่างดี มิน่า นะฮะแล้วเขาก็เป็นบริษัทที่ทำสายมา30 กว่าปี ครับ โดยเบสออนพื้นฐานคือจากประสบการณ์จากการมิกซ์เสียงจากการทำคอนเสิร์ตจากการทำอัลบั้มที่เสียงดีๆอย่างเงี้ยพี่นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าโอ้โหยังแผ่นเนี้ยที่บันทึกถือว่าแบบฟังแล้วเนี่ยยิ่งเจอ 300B เมื่อกี้แบบเสียง ตายไปเลยนะ ตายไปเลยนะฮะแบบบรรยากาศน้ำหนักเสียงความออดอ้อนอะไรแบบมาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลืมก่อนที่ ครับ ก่อน พี่ ที่เราจะไปคุยกันเรื่อง AudioQuest เนี่ย ครับพี่ อยากจะบอกนิดนึงว่าไอ้ 300B เนี่ยความพิเศษมันคือดร.ชุมพลใช้คำว่า perspective เป็นยังไงพี่ มันเหมือน3มิติที่เป็น3มิติจริงๆ ครับ นะนอกจากให้ staging ทางด้านทางกว้างลึกแล้วเนี่ยมันยังให้ข้างๆด้วย โอ้โห เออ นะฮะนะครับ เนี่ยถ้าฟังพวกเบลลาฟองเต้อะไรอย่างเงี้ยแบบตายไปเลย สมจริงมาก ตายไป เสี เลย งแบบ เสียงตบมือเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยคือพี่ว่ามันเราวันเนี้ยมันบียอนคำว่าลำโพงล่องหนละ ครับพี่ มันบียอนมันไปไลฟ์มิวสิกไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ มันเพราะมากๆเลย พร้อมมากๆนะ นี่ ครับ ขนาดว่ามีเปิดการ์ดกันตัวเอง อย่างรุนแรงแล้วยังคิดว่าคงจะไม่รอดเหมือนกันเลย นะฮะก็จริงๆส่วนหนึ่งก็ยกความดีความชอบให้กับ Octave นะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามันขาดไม่ได้เลย ที่เติมเต็มซิสเต็มนี้ก็คือ
สายลำโพง Dragon ใช่ สายไฟ Dragon ซึ่งก็ต่ออยู่กับเนี่ย Octave แล้วก็ BMW 803 ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นสายอีกตัวหนึ่งซึ่งพี่ฟังแล้วก็ Amazing ก็ที่บอกไงพอเบสลงตึ้มกันหลุดกระเป๋าเลย นะฮะเบสมันแบบทรงพลังแล้วเสียงมันปลดปล่อยแบบ จริงจริง แบบออกมาเต็มแล้วก็ไม่ยังไงเป็นธรรมชาติอะผมก็ ก็ บอก จริง ไม่ สา ถู ย ก สายเคเบิลที่เราใช้อยู่เดิมนี่ก็ดีมากๆอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แล้วพี่ก็ลองสายมาตั้งเยอะ เยอะ แยะอยู่แล้วถูกไหมเกือบทุกยี่ห้อทุกก็ส่วนใหญ่ก็แบบ ใช้มาหมดแล้ว ใช้ไปหมดแล้ว มากจริง นะครับ ตอนที่ดากอนมาก็ไม่คิดว่ามันจะมาเติมเต็มได้ ถูก แต่มันก็กลายเป็นว่า AudioQuest เขาก็ถือว่าถ้า Octave เนี่ยข้ามขีดจำกัดของแอมลอดนะ AudioQuest นี่ก็ถือว่ากระโดดข้ามขีดจำกัดของสายลำโพงเหมือนกันพี่ จริงจริง ถูกไหมฮะคือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้แบรนด์ที่เขามี R&D ดีๆอ่ะมันสามารถที่จะผลิตสินค้าแล้วก้าวผ่านมาตรฐานเดิมๆได้จริงๆนะพี่นะ เดี๋ยวถามมาดามดีกว่า พี่ถามให้หน่อยเดี๋ยวผมช่วยแปลดีกว่า Can you tell us the philosophy behind we'll talk about speaker cable first behind the making of the speaker cable the Dragon Certainly. The Dragon cable is an evolution Yeah. of some ideas which we developed in the power products, which were developed by Garth Powell, who designed the Dragon power cables and the Niagara power filters Sure. some years ago. Sure Okay นะครับก็คือตัวสายลำโพงดากอนเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มิสเตอร์การ์ดนะครับพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาจากการทำในแองการาทำสายไฟแล้วก็มาเป็นสายลำโพงครับนะครับมิสเตอร์การ์ดเนี่ยcould you please tell more about Mr. Garth Certainly, well, Garth Powell came to us after spending over 20 years working at Furman, and he was an incredibly talented and incredibly accomplished engineer in designing power filtration and the treatment of power in any kind of audio or video system. I think he has forgotten more about power than I will ever learn in my life. โอ้โหเนี่ยเขาบอกว่ามิสเตอร์การ์ดนี่ก็มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานแต่ก่อนทำอยู่กับแบรนด์ชื่อว่าเฟอร์แมนก็ทำเป็นผลิตเนี่ยเกี่ยวกับพวก power product นี่แหละครับอยู่เป็น20 กว่าปีนะฮะ And Garth is not just a very talented man who has been working in his field for several decades and has understood the evolution of power products and the increasing need to treat power in systems of today as the amount of interference and ground noise and common noise in our systems has increased year on year, going back to the 1970s. But as well as being a talented man who understands that, he is a man who designs without principle and he will not compromise his beliefs or the integrity of his products simply to meet the target of a board of directors or a shipping date. นะฮะเขาก็บอกว่ามิสเตอร์การ์ดนี่ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้นะพี่นะครับแล้วก็แบบมีความเชี่ยวชาญในการที่จะออกแบบวงจรต่างๆเนี่ยนะครับมาเป็นหลาย10 ปีแล้วนะครับ So Garth joined us some 7 or 8 years ago now, and his original mandate was to build the series of Niagara power filters. อ๋อ And in fact, we didn't even start to ask him to make a series. We simply said, Garth, all your life you worked for people who've given you targets, given you budgets, and given you goals. But now you're at AudioQuest, we want you to go and design the power products you always wanted to make, but were never allowed to. นะครับก็คือมิสเตอร์การ์ดเนี่ยก็มาจอยกับ AudioQuest เพื่อผลิตเกี่ยวกับพวกเครื่องกรองไฟก่อนในตอนแรกใช่ไหมครับพี่นะครับ and why AudioQuest would like to make the power products Well, our owner Bill Lowe had always wanted to make power products. It had always been a dream of his to make the best power products in the world, the best products on the market. But Bill will never release a product unless it is demonstrably the best product at its price point in the world. Okay And for many years, we did not have the ability to do that because we did not have the best power engineer in the world. อ๋อเขาบอกจริงๆเจ้าของคุณบิลโลเนี่ยเขาก็อยากจะทำมานานแล้วแต่ว่าก็แต่ก่อนก็ยังคิดได้แต่มันทำไม่ได้เพราะมันยังไม่มีวิศวกรเก่งๆที่จะมาออกแบบให้ คือเขาว่าถ้าเขาทำเนี่ย ครับพี่ มันก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ใช่ไหมครับ ทำด้วยบัดเจ็ตที่เขามีว่าเขาจะขายประมาณขนาดเนี้ย ครับพี่ แล้วเขาก็ต้องทำให้มันดีที่สุดในประมาณขนาดนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มิสเตอร์การ์ดมาช่วยใช่ไหมนะครับ So Bill had always wanted to make power products, and for many years he continually tried to encourage Garth and lure him to work at AudioQuest, and eventually Garth agreed, and so then we gave him his mandate to go and make what he'd always wanted to, but had never been allowed to before. โอ้โหนะครับเขาก็เหมือนกับตามจีบกันมาหลายปีนะพี่นะตามจีบกับมิสเตอร์การ์ดมาแล้วสุดท้ายมิสเตอร์การ์ดก็ตกลงมาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าให้ทำผลิตภัณฑ์ที่มันจะต้องดีกว่าทุกตัวมา พูดงี้ดีกว่าว่า ยังไงพี่ การเขาก็อยากทำอะไรที่มัน
แปลกใหม่ ที่มันแปลกใหม่ อ๋อ แต่ โอ เขา เค ไม่เคยได้รับอนุญาตจากบริษัทอื่นๆให้ อ๋อ ทำ ใช่แล้วบิลเขาก็อนุญาตให้ทำอย่างนี้ เขาก็เลยอ โอ อก เค มาเป็นไนการาก่อน ครับ โอเค Okay. So Garth disappeared into his laboratory and he came out some years later with the Niagara 7000, which is the best power product he has ever designed. how many years that he took to develop I don't know the exact time scale. I'm thinking about 3 or 4 years. It may have been slightly longer. Wow. Nothing was rushed because we said to Garth, take as long as you need, but don't waste time and spend what you need to. Don't waste money, but don't compromise just for the sake of a few cents here and there, or just to get something done a week or two earlier. I Make see. the product that you believe is going to be the best. ก็ถือว่า 3-4 ปี 3-4 ปีนะ โอ้โห คืออย่างนี้พี่เจ้าของ AudioQuest เนี่ยเขาจะเป็นคนประเภทแบบ คือเขาจะต้องไม่ copy ใคร จะต้องไม่ไปแบบ ไม่ใช่ว่าคนนี้แบบมีเทคโนโลยีในมือแล้วเอามาเปลี่ยนเป็นแบรนด์ AudioQuest ไม่ใช่ เหมือนกับ Dragon ไฟเนี่ยเขาคิดใหม่ทำใหม่หมด เครื่องกรองไฟอย่างในก็ 7,000 เนี่ยก็เหมือนกับว่า ต้องเป็นวิธีคิดใหม่ เป็น ground breaking ว่างั้น ground breaking คือต้องทำมันขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ว่าไปเอาวงจรเดิมแล้วมาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆมาใส่ ไม่ทำแล้ว เขาไม่ทำอย่างนั้นใช่ And so Garth developed the Niagara 7000, which is our flagship power product, because with AudioQuest we always make the best model first. Sure. Some companies start with something small and affordable, and then they try and improve it to make it better. But if you start with weak foundations, you cannot build a mighty tower. If you start with something incredible, you can take that technology and find ways of bringing the cost down and making things more affordable for simpler and easier products. That makes sense นะครับเขาก็เลยคิดทำตัวแรกคือในระดับ 7,000 เพราะเขาบอกว่าถ้าพอทำตัวที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยตัวรองลงมาก็ไปดูซิว่าจะไปเอาเทคโนโลยีอะไรจากตัวที่ดีที่สุดเนี่ยลงมาเพื่อพัฒนาสินค้าตัวรองได้อย่างนี้ And some of us wondered what Garth would do once he'd finished designing the Niagara series. But Garth knew exactly what he was going to do. He was going to then design some new power cables. And then he was going to work with Bill to design new speaker cables. I see. And now he's working to design more new products. And Garth is now in charge of all new product development in our company. ก็ถือว่าหลังจากผลิตแมงกะล่าออกมาแล้วก็ยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ ก็มาช่วยพัฒนาพวกสายไฟสายลำโพงแล้วก็ผมว่าสายสัญญาณก็น่าจะมีในอนาคตนะพี่ So I guess the next product would be the cable, right? Interconnect Interconnect. I am going to admit that I feel sorry for our great host, Mr. Chan, because he will now soon have to buy an entirely new range of interconnects at some unspecified date in the future. Simply because they will then complete his system with the full range of AudioQuest cables offering zero characteristic impedance. นะครับคือต่อไปอาจจะมีสายสัญญาณออกมานะครับไม่คือสไตล์ AudioQuest เขาก็จะไม่เร่งรัดนะครับนะฮะ เขารู้สึกเสียใจกับพี่ไปแล้วเมื่อกี้ ใช่ เดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนไปอีกรอบหนึง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบรนด์อีกแบรนด์หนึงที่อยู่ใช่ไหมนะฮะ Anyway, let's go back to the speaker. Okay, so back to the speaker cable. The speaker cable utilizes a technology which Garth designed for the power cables, which I just mentioned, which is called zero characteristic impedance. And this follows the design process whereby we have made sure the speaker cable does not obstruct the signal to the speakers in any way, and simply allows the full amount of power from your amplifier to be delivered to the speaker, while simultaneously allowing all of the return information to be taken from the speaker as efficiently as possible to reduce the amount of work done by the crossover. เขาบอกสายตัวนี้มันเป็นเขาเรียก zero characteristic impedance นะครับซึ่งเหมือนกับว่าตัวสายเนี่ยมันจะไม่ไปขวางอะไรสัญญาณเลยนะครับสัญญาณมันก็ปล่อยไปเต็มๆนะครับก็ทำให้เสียงที่มันได้ออกมาเนี่ยอย่างเสียงของลำโพงก็เหมือนกับถูกปลดปล่อยออกมานะครับ เป็นลดโหลดของ crossover ด้วย ลดโหลด crossover ด้วยใช่นะครับ So the idea of zero characteristic impedance is first to understand that any metal conductor, any piece of wire in our system that we send a signal down, an electrical current, that piece of wire is going to offer a level of resistance, a level of impedance to the signal that we send along it. อ๋อเขาบอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวนำเนี่ยเวลาที่เราปล่อยสัญญาณไปมันก็จะเกิดimpedance resistance ในตัวสายใช่ไหมฮะ Now, as we increase the power of the signal, maybe with a power cable, which is running 240 volts and anything up to 19 amps, as we increase the power of the speaker cable, where we could be running hundreds of amps at 8 ohms out of our power amps, the amount of power going down the cable increases, but the amount of resistance the cable offers the signal also increases. โอ้เขาบอกยิ่งแบบอะไร
สายสัญญาณอย่างสมมติ220โวลต์เข้าไปนะครับปล่อยรับแรงดันเข้ามาสูงๆเนี่ยตัว impedance ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ So some people might say, well, why not make a bigger cable? Instead of a cable the size of my finger, why not make a cable the size of my arm? We can make a bigger cable, but if we simply make it in a traditional design, the larger the cable we make, the larger the conductors we use, the more resistance that cable will offer to our signal. เขาบอกยิ่งถ้าคันนี้บางคนบอกทำไมไม่ทำสายมันใหญ่ๆอ่ะเขาบอกถ้ายิ่งใหญ่มันก็จะมีค่าพวกนี้ที่มันเป็นค่า resistance impedance เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับก็ทำไม่ใช่ว่าคือถ้าทำแบบทำใหญ่แบบใหญ่เลยแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่าจะเสียงดีนะครับมันขดยากเลยนะสายใหญ่ใช่พี่ยากใช้ลำบากครับ So we end up in this vicious circle where the further we go with our signal, the more powerful our signal becomes, or the larger we make our conductor, the more resistance we struggle to deal with. So there is no simple and easy way to just deliver more power to our speakers. ก็ยังไงก็เขาก็บอกว่าถ้ามันใหญ่มันก็อย่างที่บอกไปเป็นเรื่องความต้านทานความต้านทานจะสูงขึ้นใช่ใช่ไหมครับคือยิ่งแรงก็จะยิ่งต้านทานสูงขึ้นยิ่งต้านทานสูงมันต้องทำให้มันไม่มีความต้านทานให้ได้ก็เลยเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาขึ้นมา zero impedance เนี่ยแหละครับ What I understand is it made from silver. That's correct. Yes. Now, if you ask many people what is the best metal for audio, a lot of people will say gold. Because gold is nice, gold is shiny, gold does not tarnish. My wedding ring was 16 years old last Friday, and it's still as shiny as the day I put it on. Congratulations. But gold is not the most conductive of metals. Right. Gold is actually quite a bad conductor compared to many other metals. นะครับพี่ช้างก็ถามว่าเป็นเงินนะเขาบอกใช่เป็นเงินนะครับถึงแม้จะมีบางบริษัทอาจจะบอกทองอาจจะดีกว่าแต่เขาก็ว่าเงินเนี่ยมันก็ถือว่าเหมาะสมในการทำสายตัวนี้ We like gold because gold is shiny. Gold does not discolor, it does not tarnish. It is. And also, gold is a very cost-effective way to make a system look nice. Gold is the only metal in the world where 1 gram of gold can be hammered flat to cover 1 square meter. Sure. นะฮะเป็นไงโกมันก็จะ shiny นะครับเงาสวยนะครับอันนี้เพิ่งรู้นะเขาบอกว่าทองเนี่ยแค่กรัมหนึ่งเนี่ยนะครับเอามาตีแผ่เนี่ยได้1 ตารางเมตรนะโอ้โหอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะได้ตารางเมตรเลยนะ And this is why many people will gold plate connectors, gold plate banana plugs and spades, because it does not discolor and it looks nice. There are better metals for conductivity. Copper is a much better conductor than gold. And copper is a much more cost-effective conductor. Yes. So the majority of cables, especially speaker cables in audio, will be made of copper. Of course. คือเขาบอกทองก็อาจจะสวยงามแต่คราวนี้ถ้าพูดถึงในความเป็นคอนดักเตอร์ตัวนำเนี่ยนะครับทองแดงอาจจะทำได้ดีกว่าถูกกว่าด้วยนะครับ But by far the best metal for audio, because it is the most conductive metal known to man, is silver. Silver is by far and away the best conductor because it loses less of the signal than any other metal that we might transmit our signal down. เขาบอกถ้าพูดถึงในความที่เป็นตัวนำที่ดีที่สุดเนี่ยเงินก็เป็นตัวนำที่ดีที่สุดแล้วก็สูญเสียในตัวนำน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับตัวนำอื่นๆแต่สมัยก่อนเนี่ยที่เราเล่นกันมาเนี่ยคือถ้าใช้สายเงินคนส่วนมากบอกว่าถ้าเป็นเงินเนี่ยมันจะบางใช่ไหมพี่ลองถามมาดูสิคำว่าบางนี่เขาเรียกว่าไงนะพี่วัดเราจะบอกว่าไงเสียงมันบางไม่มี Somebody said the silver cable sound too bright. Yes, that's often a very common criticism of silver. But it doesn't happen in the Dragon series. That's correct because the problem is most cables which are silver are not 100% silver. A lot of people will buy or will sell silver cables which are in fact copper with a thin plating of silver or tin with a thin plating of silver. Okay. Many silver cables in the market are not 100% solid silver. เขาบอกบางทีที่เสียงมันบางมันอย่างเงี้ยบางทีคือส่วนใหญ่บางทีผสมกับชุบมากเคลือบเงินเคลือบเงินชุบเงินก็อาจจะไม่ได้เป็น pure silver จริงๆ So the pure silver sound is not so bright too sharp. That's correct because if you were to take one metal and plate it with another metal and then send a full range audio signal down there of 20 hertz to 20 kilohertz. The problem is you're using 2 different types of metal for your conductor. And your audio signal
different frequencies will travel along different parts of that conductor. The high frequencies on the surface, the bass will travel pretty much anywhere down the middle of the cable. So different parts of our signal are being transmitted by different conductors with very different audio properties. อ๋อเขาบอกถ้าสมมติว่ามันเป็นทองแดงมาเคลือบอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าสัญญาณเวลาเสียงมันวิ่งไปเนี่ยมันก็จะผสมผสานกันไปใช่ไหมพี่เสียงแหลมเดินทางที่ผิวเสียงเบสเดินทางตัวกลางแต่คราวนี้มันก็อาจจะมีบางส่วนที่มันอาจจะหายไปเหลื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ So if I had copper or tin plated with silver, the surface of my cable will be very, very efficient because it is silver. So my treble will be carried very, very efficiently. The center of my cable will not be as efficient. It is a less efficient metal than silver. Whatever it is in the world, it will be less efficient. And therefore the center of my cable will not be as efficient for carrying my mid-range and my bass frequencies. So I will get very good delivery of treble, I will lack my mid and bass. And that will give me a bright sound because I will be lacking the full audio range, the full frequency. ผมพอเข้าใจว่าอย่างนี้ถูกไหมพี่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสมมติตัวนำเนี่ยเป็นดีบุกหรือว่าเป็นทอง แล้วก็มาเคลือบ เป็นทองแดงมาเคลือบบางทีไอเสียงแหลมนี่มันไปแล้วมันไปได้ดีแล้วแต่ไอเสียงเบสอะไรมันยังมันไม่ทันกันมันก็ทำให้เสียงตรงนี้มันกลายเป็นว่าแหลมมันนำเบสไปใช่มันก็เลยกลายว่าเสียงเนี่ยมันเลยจัดหรือว่าบางเพราะว่าส่วนมากได้ยินสมัยก่อนบอกว่ามันบางกันที่เราเล่นกันมานะพี่นะเขาก็ว่ากันอย่างนั้น And this brings us to a very important point. When somebody says that one cable is very bright or one cable is very bassy, we must remember that cables are not magic. A cable itself cannot add more to the sound. Sure. Because Harry Potter does not work for AudioQuest. Sure. A cable can only ever take something away from the sound. นะครับเขาบอกจริงๆสายเคเบิลเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบเป็นเมจิกอะที่แบบจะไปเติมแต่งไปเพิ่มไปบูสต์ไปอะไรได้มันก็แค่นำสัญญาณเสียงมาจากต้นทางไปปลายทางอะนะ So if a cable is described as bright or sharp, that means the treble delivery is good, but the bass and the mid-range are being restricted. อ๋อเข้าใจแล้วพี่ก็ได้ความรู้นะเขาแบบเหมือนกับที่เราบอกว่าเนี่ยเสียงมันจัดมันแหลมก็แสดงว่ามันนำเสียงแหลมได้ดีแต่มันนำเบสไปไม่ดีอ่ะไม่ใช่ไม่ทันกันนะที่เมื่อกี้เราบอกไม่ใช่ไม่ทันมันนำได้ไม่ดีเท่าไอ้แหลมมันไปได้ดีกว่า Similarly, the other way round. If maybe a low-cost stranded copper cable might be described as being very bassy and forward but lacking in detail, that simply means that the treble delivery has been held back. It has been retarded by the cable whilst the bass proceeds without any interruption. The cable does not itself create. The cable can only remove. โอเคเห็นภาพนะเขาบอกสมมติถ้าเป็นสายทองแดงที่บางทีแบบอะไรเบสนำเลยเบสมันนำไปแต่แหลมมันไม่ค่อยไปก็หมายความว่าตัวนำตัวนี้มันนำเบสไปได้ดีแต่แหลมมันไปได้ไม่ดีก็กลายเป็นว่าตัวนำนี้เบสมันเยอะหน่อยเขาบอกว่าสายที่เขาทำเนี่ยคือสายทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ไปเติมนะใช่มันไป remove นะใช่คือคาแรคเตอร์ของสายมันไป remove เสียงออกจากซิสเต็มนะไม่ได้ไปเติมเสียงเข้าไปในซิสเต็มอย่างเงี้ยสมมติแบบมันนำเบสดีแหลมไม่ดีก็กลายว่าแหลมไปน้อยกว่าเบสแสดงว่าสายตัวนี้อาจจะไม่ได้แบบนำได้ดีทุกๆย่านนะครับ So our philosophy at AudioQuest and Bill's belief has always been that a cable can only ever get in the way of the signal. But a well-made cable will get in the way far less than a badly made cable. And our ultimate goal is to let through the entire audio signal without losing anything. And this is where we've developed our zero characteristic impedance technology. นะครับเขาก็บอกว่าจริงๆสายในคอนเซปต์ของการทำ AudioQuest เนี่ยก็คือหมายความว่าพยายามนำข้อมูลไปให้ได้เยอะที่สุดอะตกหล่นผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับนั่นก็คือเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับสมมติสัญญาณ 100% น่ะก็ไปให้ได้มัน 100% แต่ในอดีตจะได้90กว่า%ปัจจุบันมันอาจจะได้97-98% นะครับมันก็เป็นเหมือนกับเป้าหมายในการที่จะพัฒนาสินค้าแล้วก็นำมาซึ่งเทคโนโลยี Zero Characteristic Impedance ตัวนี้นะครับน่าสนใจโอเค So if I talk through the signal chain we have in this lovely system here, the first thing that happens is we take our AC power out of the wall socket and we feed it into the Niagara 7000 power filter. And we do that with one of our Dragon cables, which is offering zero characteristic impedance. It's using silver conductors to be as efficient as possible. And it is also using ground noise dissipation to actively remove noise from the ground of the units it's connected to. So we are actively draining away ground noise and radio frequency noise and interference that is picked up by the cable. เขาว่าไงนะพี่
ก็บอกว่าจากที่ผนังอ่ะ ครับ เราก็มาฟีดพลังมันด้วยสายดราก้อนใช่ไห ครั ม บ แล้วก็มาผ่านตัวกรอง ครับ ไอ้ตัว dissipation system เขาเนี่ย ครับ มันก็ drain noise ไปผ่านทางกราวไปเรื่ ค อ รั ย บ ๆแล้วก็ค่อยจ่ายกระแสเข้าไปในเครื่อง ครับ อย่างเงี้ยก็คือเพิ่มคล้ายๆไปเพิ่มความสะอาดให้กับกระแสไฟ ครับ Once we then get into the Niagara 7000 offers the highest level of filtering of any power product on the market today, filtering 21 octaves of signal to remove all the unwanted noise and distortion which is picked up all along the power line and all around the power cables around the rest of your house. ก็คือตัวเนี้ยจริงๆในกราดเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อกรองพวกสัญญาณน้อยทุกความถี่สูงๆเนี่ยได้มากกว่าเครื่อง 21 octave เลยนะ เครื่องกรองไฟคล้ายๆกันนะพี่นะครับก็คือเหมือนกับว่าเอาน้อยที่มันแบบเป็นพวก high frequency ออกไปได้มากกว่าเครื่องกรองไฟตัวอื่นๆในท้องตลาด ก็คือจากผนังเนี่ย ครับ มาเข้าในกระดาษ Niagara 7,000เนี่ยเอากราวทิ้งไปแล้ว ครับ ทิ้งไปที่กราวแล้ว ครั นะ บ ไอ้ไฟที่มันไม่สะอาดทิ้ง ครั ไป บ ที่กราวแล้ว ครับ แล้วก็มาผ่านวงจรของ ฟิล เขา เตอร์ อีกใช่ไหม อ่า แล้วค่อยไปจ่ายออกไปข้างนอก ครับ And then from the Niagara, we feed power out to all of the components in this lovely system. But we have to treat components differently, depending on whether they are high current components, Yeah. such as these octave power amplifiers, or whether they are constant current devices, such as our preamp, our CD player, our DA converter, because each of those has to be treated separately. เขาบอกคราวนี้พอเรามาจ่ายกับพวก power amp หรือว่าจะไปจ่าย preamp หรือว่าเครื่องเล่นซีดีเนี่ยก็ไปดูว่าจะต้องเสียบช่องต่อไหนที่จะเหมาะสม เหมือน แล้ว ไฟ เป็น เหมือนเขาต้องการไฟไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน เออ อ อย่าง แต่แอมอาจจะต้องไป high power ใช่ไหม ใช่ ครับไอตัว CD ปรีก็อาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ So if we start with our source and we start with our CD player, our preamp, our DA converter, those devices are the most fragile when it comes to power. Yeah. They are creating our sound, they are processing our sound, and any kind of distortion or noise is more evident on them than on our power amplifiers. So for them, we go to an extra level of treatment and protection. อ๋อเขาบอกอย่างพวก CD พวกนี้ใช่ไหมพี่ CD DAC พวกนี้มันจะสร้าง noise มากกว่า power amp ก็เลยต้องการการ treat ซึ่งมัน มากกว่า power amp But does it lose something? I'll explain. First, we've filtered out our noise that's coming in on the power line, which is our 21 octave filtering. Then we look at our system and we discover that one of the biggest culprits is common noise. It's the noise that comes in on the neutral. It's the noise that's generated by all the other things in your house, generated by your switch mode power supply, which is charging your mobile phone, the power supply for your laptop, generated by your refrigerator, the charger for your air conditioning unit. When your freezer kicks into overdrive, your microwave comes on, it feeds out common noise, and that creates distortion, which affects everything in our system. อ๋อเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมี noise อีกประเภทหนึ่งเรียก common noise ที่มันเกิดจาก อันนี้ไปไกลจริงนะ สายชาร์จแบตบ้าง ทุกอย่างเลย ไมโครเวฟ ทั้งแอร์ สาย ทั้งอะไร แอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเสียบแล้วมันอยู่ในลายไฟเนี่ยมันก็ มัน น้อย ถึงกันหมดไง ถึงกันหมด มันถึงกันหมด ใช่ไหมบางทีมันบางบ้านเนี่ยเปิดแอร์ทำงานปุ๊บเครื่องเสียงดังปุ๊กเลยใช่ไหมครับไอ้นั่นก็คือเป็น noise อีกส่วนหนึ่งที่เขาก็ต้องจัดการด้วย So to prevent our devices being affected by the common noise, which generally affects us on our neutral, inside the Niagara 7000, we remove the neutral. We simply feed our live signal through a series of enormous transformers to give a perfectly balanced, perfectly stable, perfectly clean and level signal. And we recreate our own neutral on the return back from the electronics. So nothing else in your system or in your house can actually interfere with your source components. I see เขายังไงนะพี่หม้อแปลงเขายังไงนะ คือเขาพูดถึง neutral line พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ พี่ เหมือนว่ามัน remove ไอ้ noise noise ตรงนี้ออกไป นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่มันเป็นที่เขาพูดถึงพวกไมโครเวฟพวกแอร์พวกอะไรพวกเนี้ย ครับ มันแบบคือทุกอย่างไอ้ตัวนี้มันจะไป treat ป้องกัน อ๋อ ป้องกัน โอเค ไอ้ noise ตัวนั้นก่อน ครับ ด้วย แล้ แล้ว วก็ ค่อยจ่ายออกไป นะครับ ก็คงจ่ายผ่านในตัวเครื่องมันน่ะนะครับ แต่ว่าไอ้ noise พวกเนี้ยที่มันมาจากทั้งบ้านอ่ะ ครับ มันจะมาทางสายเมนที่มันออกมาจากปลั๊กอะปลั๊กผนังมาเข้าตัวไนการ่า ครับ ไอ้นั่นมันจะมาพร้อมน้อยทั้งหมดเลย มัน ครั ก็ บ ขจัดไปรอบหนึ่งแล้ว ครับ ใช่ไหมฮะ ครับ แล้วก็เขาก็มีวงจรที่เขาบอกว่าไปปลีไปแดกไปซีดีอี ครับ กวงจรหนึ่ง ครับ ซึ่งจะไปกรองให้มันมากกว่าปกติ แต่ว่าทำให้มันบาลานซ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้
So we've taken care of our source devices. Now we have to look at our power products. We have to look at our beautiful, these are lovely, these 300Bs. Yeah. We have to look at our beautiful monoblocks, which are running the treble and mid on these speakers. And we have to look at our big power amp there running the bass. And the first thing we have to say is we need lots of power. We need more power. yes ก็คือตอนนี้เขาจะมาเทคแคร์พวก power amp แหละซึ่งแน่นอนว่าตัวการจ่ายไฟก็ต้องมีพลังที่มากกว่า ช่องที่เป็นพวก source หรือว่า pre หรือว่า DAC Now, we have all of our devices connected to the Niagara 7000, which is connected with one power cable into the wall. And from the wall, we would normally draw 13 amps of current. But that 13 amps has to power all of the system. So that current has to be divided between everything here. เขาบอกอย่างเวลาที่เรานำเอาในกระดาษไปต่อที่ปลั๊กผนังเนี่ยมันก็มีไฟเข้ามา13แอมป์13แอมป์นี้มันก็ต้องมาแจกจ่ายให้กับอุปกรณ์เนี่ยก็แบ่งกันไปอย่างที่มันควรจะเหมาะสมนะครับ So already we're going to be missing some current. Now some people might say, I will plug my power amplifier directly into the wall. But they will still not be able to draw as much current as their power amplifiers can draw when they really need a boost. even connect direct to the Even wall connected directly to the wall, yes. อ๋อเขาบอกว่า อันนี้แปลก อันนี้แปลกคือเหมือนกับว่าแม้กระทั่งบางคนบอกว่าจะเอา power amp ไปต่อตรงกับผนังเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ยังไม่ได้พลังเหมือนกับต่อผ่านเครื่องกรองไฟของเขาถูกไหมพี่ผมแปลถูกไหม เวลาเบสมาตุ้มอย่าง ใช่ เงี้ย ไหมของเขามันจะได้พลังมากกว่า Because in normal mode, when we're playing music nice and gently and calmly, we're using a few amps and everything's fine. But then bang! โอ้โห Something loud ผมตก comes. ใจก่อนเลย We need a sudden burst of power to our amplifiers. They all want to draw it at the same time. Even if they're connected to the wall, the ring main cannot feed all of them. Even if we have one connected to the wall, it may have a 13 amp cable, but it might be trying to draw 20 amps at a sudden peak, and we cannot get enough power into our amplifiers for that sudden, fast peak. ทั้งหมดถึงแม้จังหวะสมมุติว่าแอมมันต้องการความพีคหรือว่าแบบเสียงที่มันฉับพลันทันทีเนี่ยต่อตรงพักผนังเนี่ยก็ยังให้พลัง เฮ้ยอันนี้มันเป็นความรู้ใหม่ เป็นความรู้ใหม่ผม เข้า นะ ใจผิดนะ มากให้พลังเหมือนกับถ่ายทอดตรงเนี้ยสู้กับการต่อผ่าน Because most นั่นก็เล่นไม่ได้ people from my understanding plugging direct to the wall give you more power but if you plug in through the filtration or something you lose lose power Yes, now the problem is running through most filters. And in fact, regenerators, which create a perfect voltage, are especially bad for this. They will restrict the current. You will suffer from current compression because a normal filter or regenerator is only going to be able to give you about 8 amps in output. It has a signal coming in, but when we filter the signal, we raise the impedance of the signal, which means we choke it of current, and therefore we restrict the amount of power we can deliver to our connected equipment. เขาบอกจริงๆถ้าเป็นเครื่องที่มันอาจจะออกแบบมาเป็นตัวกรองเป็นฟิลเตอร์หรือว่าเป็น regenerator บางตัวเนี่ยนะครับ ว่าเข้า15 สมมุติเข้า13ออกได้8ออกได้8ก็เหมือนกับว่ามันไป compress ไปบีบสัญญาณ อยู่ที่วงจรเท่านี้แหละ อยู่ที่วงจรใช่ไหม What เขาบอ about ก what about this one the Niagara 7000 Well, with the Niagara 7000, we thought, how can we fix this problem, which every power filter suffers from? How can we continue to deliver clean filtered power in the levels that our amplifiers will need? And to rectify that, Garth developed our transient current correction circuit. transient It's been a long transient trip. current correction ก็เป็นอีกวงจรหนึ่ง Yeah. ซึ่งน่าจะมาช่วยในเรื่องของไอ้เสียงที่มันฉับพลันทันทีตรงนี้ ก็คือเป็นการออกแบบของเขาอีกที ใช่ หนึง And the way this works is we have an enormous amount of capacitance, a big bank of capacitors built inside the Niagara 7000, and they store clean filtered power ready for those sudden peaks of music. โอ้มิน่าพี่ผมก็สังเกตหลายทีคือเขาบอกว่าในกระด้ามันจะมีคาปาซิเตอร์อยู่ ซึ่งมันก็จะเก็บเหมือนกับเก็บไฟเอาไว้ พอจังหวะที่มันต้องการเสียงที่มันฉับพลันทันทีตรงนี้มันจะปล่อยออกมานะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยที่เมื่อกี้ผมพอจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงบอกว่า ถ้าต่อตรงพลังจะสู้ต่อเครื่องของเขาไม่ได้เพราะของเขามันมีกับมีตัวที่มัน So เก็บ you confirm that if we plug in our amplifier through the Niagara it give you more power This is correct. Then because plug it direct to the wall If you plug the amplifier directly into the wall, you may get 13 amps into it. You might get a peak of 15 amps.
if you plug into the Niagara, there are 12 outlets on the back of the Niagara. 4 of them are designated high current outlets. Each of those 4 outlets simultaneously can deliver a peak of 20 amps to connected devices. เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าสมมติว่าเราต่อตรงเนี่ยเราได้ไฟ13แอมป์เต็มที่เลยสมมติพีคเนี่ยอาจจะ15แอมป์ได้มาแต่ในช่อง High Power ของ Niagara เนี่ยนะครับก็คือ13แอมป์มันวิ่งเข้ามาแต่ถ้าช่วงพีคมันได้ถึง20แอมป์คือเขาปล่อยออกมาได้20แอมป์ So the Niagara is like having nitrous oxide in your car, but without it blowing up your engine. โอ้โห You can't say that I'm a racer man I don't know you need that kind of love แต่ผมก็เคยแปลกใจมา เฮ้ยอันนี้แปลกใจ เพราะว่าผมก็เคยต่อแล้วผมรู้สึกอย่างนี้พี่แต่ผมก็ คนส่วนมากบอกว่าเฮ้ย มันต้องต่อตรง เราต่อแอมเข้าช่องไฮเคอร์เรนต์เราต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง ใช่ไม่แต่นี่มันคือ Niagara ไงพี่มันถึงบอกมันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของการพัฒนา people always talk about you plug your amplifier in the high current right you lose dynamic you lose some bass but it's not happening with this That's correct 7000 because with any power filter you're always going to suffer the issue of filtration raises the impedance and chokes the current so the Niagara contains clean filtered power so we can deliver more power than we would get from the wall clean power directly to 4 high current devices I've been using this since he launched in Thailand 3-4 years I didn't know it Well, then you're an excellent company because you bought it just because it sounds good. It doesn't really matter sometimes what's inside. What matters is it sounds good. Of course, for us, what's inside matters. แต่นี่ก็เป็นความรู้ But ใหม่ผม understanding ยอมรับเลย it is less important than enjoying it. แต่คือฟังอะรู้แต่ก็ไม่รู้ว่าคือไม่รู้ว่ามันมีวิธีคิดอย่างนี้ว่า Wow, this is a new the news And now I notice in this room that you actually are fully wired for surround sound. We have our Atmos speakers, we have our AV receiver. So some people might say, well, in music, I get my sudden peaks. But for home cinema, for films, sometimes there's an enormous amount of constant noise. How long can I continue to get this current boost from my Niagara? And the answer to that is that the capacitance bank recharges in 35 milliseconds. So there is very little limit to how much power you can draw from it on a constant ongoing basis. เขาว่าอย่างนี้บอกว่าอย่างห้องนี้มีทั้งมีลำโพง Atmos มีดูหนังเวลาดูหนังเนี่ยมันจะใช้กำลังไฟสูงมาก ครับ ก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้แคปที่มันอยู่ใน Niagara มันจะหมดไหมวะเขาบอกว่าใช้เวลาแค่มิลลิเซคัน35มิลลิเซคันนี่เท่าไหร่วะมิลลิเซคัน ก็ยังไม่ถึงนาทีเลยพี่ ไม่ถึงวินาที ก็ไม่ถึงวินาทีไม่ถึงวินาทีไงโอ้ คือเร็วมากๆที่จะชาร์จให้มันเต็มเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือแบบแป๊บเดียวมันกลับมาแล้ว Adam so Yes. I'm running by amping now, Correct, yes. right? So I The can only plug- way to do it. Yeah. So if I plug everything through the high current socket, would it hold? You are running your 2 octaves here. Yeah. And the Octave reference 320, they should all be connected through the high current. Yes, that will hold. Yeah. That will have no problem. Because there are only 4 high current outlets. Yeah. And there are 8 source outlets. So I can use all the high You can use current. all of them simultaneously. And If you had more amplifiers than that, then you would have to come back and see Mr. Chaiwat and purchase another Niagara 7000. That's no problem, but I have no space for it. I'm sure we don't, this turntable, the turntable should be on maybe a turntable shelf. This can be arranged as เมื่ well. อกี้พอดีพี่ถาม ครับพี่ อาจารย์บอกว่าเฮ้ย ครับ นี่อย่างเงี้ยพี่มีแอม3ตัวใช่ไหม แล้วก็ข้างหลังไฮเคอร์เรนต์ช่องของ Niagara มันมี4ซ็อกเก็ต ครับพี่ ถ้าเอาไปเสียบทั้งหมดเลยเนี่ยกระแสไฟมันจะพอไหม ครับ เขาก็บอกว่าเหลือเฟือ ครับ ไม่มีปัญหา And we do have numerous installations around the world where we have customers using 2 or even 3 Niagara 7000, usually in rack-mounted systems for multi-channel AV systems. I'm using two in the other system. Excellent. And what about Niagara 5000 and 1000 The Niagara High power? 5000 and 1000 are smaller brothers to the Yeah. 7000. Yeah. Now the 5000 is physically identical to the 7000. Yeah. It is the same size, it has the same number of sockets on the back. The only difference is a 5000 does not have the balanced power treatment. It does not have those big transformers that thoroughly clean up the common noise that affects us on neutral. But for the high current outlet, it is exactly the same. โอ้ตัว Niagara 5000 ก็เป็น High Power ก็เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับมี
มีคาปาซิเตอร์ที่ช่วยแต่อาจจะมีวงจรบางวงจรที่ไม่ได้ไป วงจรที่บาลานซ์ความถี่อะไร ลดค พว วาก ม เนี้ย ถี่แล้วก็ลด common noise อาจจะสู้ตัว 7,000 ไม่ได้ ใช่ and ในกระวัน The Niagara 1000 is a normal power strip. So the Niagara 1000 does not have that transient current correction. It does not okay. have the internal capacitance, which means the Niagara 1000 has one high current outlet, yes which is an outlet which is designed to filter the signal as much as possible before we start to raise the impedance and affect our sound. okay. So we get the maximum performance for an amplifier, AV receiver or subwoofer without degrading its performance by compressing its current. โอเคแต่ตัวพันเนี่ยไม่มีคาปาซิเตอร์นะครับแต่เขาก็มีวงจรไอช่อง high power ให้1 ช่อง หนึ่งช่อง นะครับก็เหมือนกับว่ามีไปช่วยกรองบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ไม่ใช่เหมือนกับตัว 5,000 กับ 7,000 ซึ่งตัวนั้นเนี่ยตัว high power ก็จะมีคาปาซิเตอร์ช่วยอยู่นะ โอ้โหนี่ฟังแล้วแบบว่า พี่ But the ของขึ้นเลยพี่ The design inside, the quality of components used, the method of filtering in the 1000 is the same idea as the 5000 and 7000. The 1000 has a slightly lower level of filtering at only 19 octaves of filtering, which means it only has the second highest level of filtering in the world. but somebody After asked the 5 and somebody 7000. asked the Niagara 7000 doesn't has the stabilizer. It doesn't have a stabilizer, no, that's Yeah. entirely correct. And that's because for most people, a stabilizer is not really what they need. The Niagara 7000 will cut out if there is extreme overvoltage or undervoltage. So here in Thailand, the Niagara 7000 will cut out, I believe, at 270 volts. Okay. And if the voltage drops below, 190 it's either 180 or 190. 180, yeah. Someone else will have to read the manual and correct me because all I need to know is the parameters are set that should the voltage be too high or too low, it will automatically cut out. And then when the voltage returns to stable, it will then automatically cut back in again. So Okay. your equipment is not damaged. and but why don't we make it Why don't we have a voltage stabilizer? Yes. Because a stabilizer is a regenerator. Which is where we take our incoming signal in AC, we transform it to DC, we turn it back to AC at a perfect constant current. But to do so, we're running through sets of transformers. And if those transformers were the size of this room, we would still struggle to get more than 8 amps through the system. The problem with any regenerator is it is always going to restrict the current to the point where it is never going to allow our amplification to perform. So whilst it may work well for source devices, it is absolutely not the way to treat power for our high current devices, such as our amplifiers, our power amplifiers, our AV receivers, or our subwoofers. คือผมก็ถามเขาอย่างนี้ว่าทำไมอย่างในกระ 7,000 เนี่ยมันไม่มีวงจรที่จะ stabilize สัญญาณนะครับคือ stabilize คือหมายความว่าสมมติสัญญาณ 250 ก็กลับมา 230 ต่ำกว่า 210 ก็กลับมา 230 ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเขาเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยเขาไม่มีวงจรนี้แต่ถ้าสมมติมันโอเวอร์มากๆเช่นเกิน 270 ไปแอมเขาก็ตัดหรือว่าต่ำมากๆแอมเขาตัวเครื่องกรองไฟเขาก็จะตัดพอตัดเสร็จไฟท่านกลับมา 230 เหมือนเดิมก็ทำงานได้คราวนี้เขาบอกว่าไอ้วงจรในการที่จะมา stabilize มันเนี่ยนะมันก็จะทำเหมือนกับว่าสัญญาณเข้าเป็น AC ก็ต้องแปลงเป็น DC DC แปลงเป็น AC ซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดเหมือนกับว่าเกิดความ compress นะครับคือสัญญาณมันออกมาไม่เต็มนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันอั้นหรือว่ามันไม่ได้สมมติเข้าไป 13 มันจะออกมาได้แค่ 8 แอมป์อย่างเงี้ยนะครับก็แทนที่จะออกมาได้เต็มที่ก็ทำให้สูญเสียบางอย่างไป And what we must consider is we must always deal with the largest problem first. We slay the dragon before we slay the goblin. Our equipment can handle varying voltage levels. It is designed to do so. Some countries have 220 volts, some have 240 volts. There will always be variance from country to country. Our electronics are already designed to cope with a fluctuating voltage level, but they are not designed to cope with noise coming in over the power line. Noise is our greatest problem to deal with. So noise is the Number one. Noise one is problem. Noise is the dragon that must be slain Noise to can improve our destroy sound. Correct. the unit. Yeah. Well, noise is not the thing to destroy the unit. Noise will destroy our sound. Oh, that's Our sound, unit okay. is not going to be affected by slightly fluctuating voltage because it is okay. already designed with that in mind. And the power supplies inside are there to take the incoming AC and convert it to the DC at a perfect level which our equipment requires. Okay, I see. So a fluctuating voltage
is not an enormous problem so long as it is within an acceptable range. Because the transformers inside every one of these devices are simply taking that and converting it into the correct level of constant DC โอเค voltage. เขาบอกอีกส่วนหนึ่งที่ไม่จำเป็นที่ต้องทำเป็น stabilizer เลยเพราะว่าเขาบอกว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยเครื่องเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีวงจรที่มันจะปรับแรงดันพวกนี้โดยปกติอยู่แล้วหม้อแปลงก็จะปรับอยู่แล้วเป็น regulator ที่ปรับเข้ามาดังนั้นเนี่ยไอการที่ไอสัญญาณแรงดันเนี่ยมันไม่คงที่นะครับ240บ้าง220บ้างอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เครื่องได้รับความเสียหายเพราะว่านี่ก็คือทุกเครื่องก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะทำงานได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมากจนเกินไปเนี่ยนะครับตัวเครื่องเขาก็ตัดการทำงานให้นะครับก็เท่ากับว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเครื่องมันไม่มีทางเสียเพราะว่าแรงดันที่มันสวิงกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เขาบอกสำคัญกว่านั้นคือพวกสัญญาณรบกวนเนี่ยมันทำให้ผลในการฟังเนี่ยมันเสียไปคือมันไม่ได้ทำให้เครื่องเสียนะแต่มันทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยที่มันมี noise เนี่ยมันก็ทำให้เครื่องเสียงของเราเนี่ยเหมือนกับถูกบั่นทอนประสิทธิภาพลงไปนะครับ Now, just moving back to the range, you mentioned the Niagara 1000 earlier, and the Niagara 1000 is actually the perfect product for the vast majority of end users. Because the Niagara 7000 costs a lot of money. Yes. The Niagara 5000 costs a lot of money. Yes. The 1000 still costs money, but it is much more affordable. And most people only need one high current outlet. They have one amplifier, or one power amplifier, or one AV receiver. And they have 4 or 5 source outlets. Maybe their TV, maybe their set-top box, maybe their Blu-ray player, their CD player, their network player. All of those can be beautifully treated, and clean high current power can be delivered to their amplifier. And the difference it can make to their system is absolutely incredible. And what can be done for the money is beyond belief, especially when compared to what other brands can offer for the same money. เขาบอกจริงๆอย่าง 7,000 5,000 ก็ถือว่ามันก็ดีมากแต่จริงๆตัว Niagara 1,000 เนี่ยเขาก็ถือว่าก็ทำออกมาเนี่ยสำหรับซิสเต็มที่อาจจะไม่ได้แบบไฮเอ็นขนาดนี้นะครับแต่เสียบไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีเครื่องที่มันน้อยกว่านี้นะครับแต่เสียบไปแล้วก็เห็นความแตกต่างที่ถือว่าชัดเจนแล้วก็คุ้มค่านะครับเพราะนั่นคือเป็นตัวที่เริ่มต้นของเขาซึ่ง ดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ขึ้นแน่นอน So now looking at this lovely system here, we have our power coming out of the wall into the Niagara on one of our Dragon cables with 0 characteristic impedance. We then clean our power perfectly for our source components. We have a power boost available on demand to our high current devices. And then we transfer the signal from our amplifiers into the speakers with our Dragon speaker cables, which have our 0 characteristic impedance. And what this allows us to have with the whole system is not just a low noise floor and wonderfully clean signal. It allows us to have perfect control. And that is the ultimate thing we need in any system. เขาบอกว่าจริงๆเรื่องซิสเต็มนี้ก็ไฟก็วิ่งเข้ามาจากสายดราก้อนเข้ามาที่แนงกาลาด 7,000 ก็จัดการคลีนทุกอย่างแล้วนะครับปล่อยพลังมาที่เครื่องpower ก็ว่ากันไปนะครับตัวพวกซอร์สพวกปรีแอมก็ว่ากันไปก็อะไรทุกอย่างก็ได้รับการทรีตออกมาหมดนะครับเมื่อกี้ตอนจบเขาว่านะพี่คอนโทรลยังไงนะไม่ได้ฟัง เหมือนกับว่าอะไรอ่ะไม่ได้พูดถึงเรื่อง noise floor แล้วแต่เหมือนกับว่าพูดถึงว่าซิสเต็มนี้มันจะคอนโทรลเสียงได้ยังไงในความหมาย How do you mean by control? Well, the first thing people would think is, okay, is my sound stage correct? You know, is my stereo imaging perfect? Is my sound coming at me from the right level? But that's just one thing. Control is when the notes are delivered with exactly the weight and force that they should be, and we are reproducing the music exactly as faithfully as it was mastered. ก็เหมือนว่าเขาอัดมายังไงก็ออกมาอย่างนั้น นะครับ โดยที่ไม่ได้เสียอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรเลย ครับโอ้โหได้ความรู้เยอะ ศรัทธาเกิด ได้ความรู้เยอะนะวันนี้ได้ความรู้เยอะนะใช่อยู่แล้วใช่อยู่แล้วก็ครบทุกลายของดราก้อนนะแล้วก็ในกระดาษด้วยพี่แล้วพี่ก็เป็นคนพี่อ่านแมนนวลมันทุกเล่มนะครับแมนนวลที่เขาทำออกมาครับแล้วก็ยังไปอ่านในพวกบล็อกต่างประเทศด้วยนะครับพี่ก็ยังไม่รู้ไอ้พวกข้อมูลพวกนี้นะตอนนี้นี่ตะลึงมากกับNiagara 7,000ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่but especially the tube amp Yes. Usually they said plug in the wall. They would say that because they do not want them to suffer from current compression. Because a tube amp like this, a lovely big Class A design, maybe for every 5 watts that goes in, 1 watt comes out.
So if you want a sudden boost of power, you want an extra 10 or 20 watts, you need maybe another 100 watts going into it. So- And that's going to be a challenge. There will not be enough current feeding it. That's why the Niagara is perfect for your system, because it can feed them clean power and it can deliver more power than your ball socket can give up. I'll try it tomorrow You can play it nice and loud. พี่ถามว่าอะไรพี่ พี่ถามว่า ผมดูเมสเซจอยู่ คนส่วนมากอ่ะที่โดยเฉพาะแอมหลอดอ่ะเขาก็บอกว่าต้องจิ้มตรงที่ปลั๊กผนัง อย่าไปผ่านเครื่องกรองไฟเลย ครับ เพราะว่าก็เลยถามมาดามเขาบอกว่ามันเพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นเครื่องกรองที่มันไม่ได้ดีมาก ใช่ กำลังมันไม่พอ มันตื้อนะพี่ มันไม่พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองดู If I can explain what I meant by control, one of the first things I did when I got in this room was I went through your CDs and I found a track that I know and I played it. And it was Did Trouble Me by Tom Jones. And I sat back and I listened to the music and the imaging was perfect and the banjo came in exactly the right place. But when the drum kicked in, normally it sounds flat. It's just a drum that's there. But in this case, I actually felt the power, the beat in the back of my head as I leant on the sofa. But it wasn't overpowering. It was perfectly controlled and exactly the level it should be. And that's something I've never experienced in another system before. I've never really enjoyed that track as I should do, because I've never had a signal which is that clean and free of distortion and with that much control and precision. I know why. You know why? Because I use AudioQuest. I was just waiting for you to say something else, so I was being a little bit nervous. เมื่อกี้เขาฟังแผ่นนี้พี่เมื่อกี้เขาขึ้นมาเขาฟังแผ่นนี้ อธิบายก็บอกเรื่อง นะ เบส เขาบอกฟังแผ่นนี้แล้วเขาก็ทึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเพลงนี้เขาฟังประจำเลยนะครับมาถึงเขาฟังแต่คือแทร็กเนี้ยเหมือนกับว่าเบสเนี่ยในห้องพี่เนี่ยมันสะเทือนไปจนถึงแบบโซฟาเลยคือฟังแล้วเบสมันแบบมันมีพลังมันมากกว่าที่เขาเคยได้ยินแล้วก็ทุกอย่างมิติโฟกัสต่างๆนี่มันเป๊ะมากเลยนะครับออกมาแล้วแบบโอ้โหแบบชัดเจนเวทีสวยแล้วก็ที่เขาบอกว่าไอเบสอย่างเงี้ยเขายังไม่เคยฟังกับซิสเต็มที่อื่นนะครับของพี่ต้องปลื้มเลยนะโอ้โหเจ้าของโอ้โหเจ้าของห้องผมปลื้มเลย Eugene, what were your thoughts on the system when you were choosing music? Exactly the same as your observation, but the added feature is this room. It's really impressive together with the system that we have here. You can really enjoy the music and the details come out very easily. Yeah. Many people would say the room is too small for the system, but when the system is perfectly set together and you have control over the system, the room becomes less of an issue because you have that lovely control and you can enjoy it in any space. Like I said, man, we bought a house just to give them roof. My hi-fi is the best accessory I ever bought for my system because it stops it getting wet when it rains and it stops people stealing it. นะเขาก็ชอบนะฟังแล้วเขาก็ประทับใจกันเมื่อกี้ก่อนเพราะว่าก่อนจะไลฟ์สดก็เขาก็ฟังอยู่นานพอสมควรนะครับแล้วก็เนี่ยเปลี่ยนแผ่นไปเปลี่ยนแผ่นกันมาก็ฟังแล้วก็ทึ่งว่าห้องก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่เสียงออกมามันครบมันเต็มดีนะครับ พรุ่งนี้พี่จะลองนะ ยังไงพี่ พี่จะแอมเข้าไทยคืนเล่น จริงๆต่ออยู่แล้ว ครับพี่ ต่อตัวสเตอริโอ ครับพี่ 320 ครับพี่ เข้าไปที่ช่องไฮเคอร์เรนต์ ใช่ แต่วันเนี้ยพอดีเพิ่งจัดใหม่ชานก็เลยจิ้มตรงเข้าไปแต่พรุ่งนี้พี่จะลองดูใหม่ เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วต่อไปพลังเยอะกว่านะครับแต่แน่ๆเลยเท่าที่ผมลองมันไม่ตกอ่ะถ้าเทียบกับต่อตรงอ่ะที่เราฟังมันเหมือนมันอยู่ในหัวเราแต่พี่เข้าใจว่ามันตัวมันใหญ่ไงแอมมันตัวใหญ่พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องต่อ แล้วเราโดน ผนัง เราโดนสั่งสอนมาแบบนี้ด้วย ว่าแอมเนี่ยมันต้องเข้า ไม่หรอกพี่แต่ผมเข้าใจเพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องกรองไฟอย่างที่บอกถ้ามันไม่ถึงมันเป็นอย่างนี้จริงๆพี่คือผมเข้าใจว่าเครื่องกรองไฟจากที่เราเคยเล่นกันมาเนี่ยมันทีวิธีคิดมันอาจจะไม่ถึงจุดนี้ดังนั้นเนี่ยพอต่อไปมันก็ตื้อจริงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่องไฮพาวเวอร์ของอาจจะยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยบางทีมันใส่เข้าไปมันรู้สึกได้ว่ามันแผ่วลงพี่นี่ดีมากได้ความรู้สุดยอดเลยเยี่ยมเลยอ่ะดีพี่มีคำถามอีกไหมล่ะถามว่าอะไรถามไปหมดแล้วไม่รู้สิถามหมดแล้ว
Do you have any more information to tell us? I think you've pretty much exhausted me today. Do you have any more questions for us? นี่ถามมา2 วันได้ความรู้เยอะมากพี่อาร์ตบอกได้ความรู้เยอะมากจริงๆนะเพราะว่าผมก็ได้ความรู้จากนั่งคุยกับเขานี่แหละแล้วก็ออกรายการกับคุณผู้ชมนี่แหละฮะก็ได้ความรู้เพิ่มมาเยอะนะฮะthere is the question Niagara 5,000 and 7,000 how is it different The difference, as we difference is mentioned, big or small the difference is only on the source components. So for high current devices, for your amplifiers, there is no difference. Okay. For your source components, the difference is there. So whether you should buy the 7,000 really depends on how many source components you have and what you are using with them. If you just had one preamp and that was running to 4 power amplifiers, I would say probably save your money and buy the 5,000. In this system, we have ourselves a power supply for turntable. That's important. We have our CD player. We have our preamp. We have the DA converter. We have multiple devices which are signal processing, handling a very delicate source signal. And these are all very high-end, very expensive components. So in this system, I would absolutely say the 7,000 is the product to have. Yeah, we have one channel that's dedicated for analog, such as your turntable, and we have another bank that's dedicated for DAC CD players. Yeah. So it's very, very effective in such a scenario โอ like เค this. นะครับเขาบอกว่าจริงๆถ้าเป็นช่อง High Power เนี่ยก็ถือว่าเหมือนกัน ก็คือหมายความว่าไฟเข้า13แอมป์เนี่ยถ้าพีคเนี่ยได้20แอมป์เดี๋ยวทวนความรู้หน่อยนะครับเขาบอกว่าบางท่านบอกมาฟังไม่ทันหรือว่ายังไงทวนความรู้หน่อยเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราต่อตรงใช่ไหมฮะไฟ13แอมป์วิ่งเข้ามาพีคเลยเนี่ยก็อาจจะได้สัก15แอมป์นั่นคือหมายถึงว่าต่อตรงจากปลั๊กผนัง ครับ แต่ถ้าต่อผ่าน Niagara 5,000 หรือ 7,000 ทางช่อง High Power 13แอมป์แต่ถ้าพีคเนี่ยจะได้ถึง20แอมป์เพราะว่าเขามีคาปาซิเตอร์ที่เก็บไฟไว้เพื่อรอจ่ายจังหวะที่มันพีคออกมา แล้วสามารถชาร์จให้เต็มภายใน 35 มิลลิเซคันด์ เสี้ยววินา โอ้ ที ยเสี้ยววินาทีก็คือหมายความว่าสมมติปล่อยไปแล้วปุ๊บจะชาร์จกลับมาใหม่นี่แค่เสี้ยววินาทีก็ไฟกลับมา จริงๆเรื่อง เต็ นี้ มแล้ว ต้องถามคุณปียนัทนะครับ แต่ว่าไม่อยู่ไงต้องถามคุณปียนัทไง ว่า เป็นวิศวกรไง โอ้ต้องรู้นะ สิเราก็มามั่วนี่มิลลิเซกแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ ต่างๆนี่ พี่พูดต่อ ต่างๆระหว่าง พี่พูดต่อ 7,000เนี่ย ครับพี่ แค่วงจรที่กรองซอส ครับพี่ เขาบอกว่าถ้าไม่มีซอสเยอะก็ใช้ตัว 5,000 ก็พอเพราะว่า ครับ ช่องไฮเคอร์เรนต์เหมือนเดิม ครับ นะแต่ถ้ามีซอสที่ไฮเอ็นแล้วเป็นซอสที่มันคอมพลีเคทหน่อย ครับ ก็ควรจะใช้ 7,000 เพราะมันมีวงจรเพิ่มขึ้นมาอีกวงจรหนึ่ง กรองได้เยอะกว่าที่ตอนนั้นจำได้เขาบอกอย่างที่เป็น common noise บาลานซ์และคอน balance โทรล โอ้โห balance นี่ และ ความ control รู้มาแล้วโอ้โห Hey, สุด how ยอ many? ด What about transformer in the 5,000 and 7,000? How many transformer you have in there? In the 7,000, there are 2 large transformers. Each one weighs approximately 10 kilos. So the weight difference between a 5,000 and 7,000 is entirely down to those transformers. The 5,000 does not contain any transformers. So those transformers are what create the balance power for the source components. So it's really 2 big devices go into the 7,000 to differentiate it from the 5,000 and to provide that balance power. It's working like isolate transformer The transformers are how we create our balance power. So we are running our live signal through the transformer to create a perfectly level, perfectly clean signal. And then we are recreating the neutral when it comes back from the connected electronics. So this is what the transformers do. ต้องเรียกคุณเปียนัท ต้อง แล้วใช่ไหม อันนี้เริ่มจะงงแล้ว Beyond that, I can need. you explain again I try to Okay. The transformers are how we create our balanced power. So the first thing we want is clean power. A clean To do power. that, we need a perfectly stable signal. And that's why we pass our signal through the transformers to get a perfectly stable, clean signal. A clean signal ก่อน The second thing we do is we then recreate the neutral upon its return from connected equipment. We don't use a common neutral. We recreate the neutral for each device. And that again is what the transformers are for. แล้วเขาบอกหม้อแปลงเขาเนี่ยหน้าที่แรกเนี่ยก็เหมือนกับว่าส่งผ่านสัญญาณที่บริสุทธิ์ไปก่อนอันที่สองก็เหมือนกับว่าไป recreate เนี่ยนิวตรอนขึ้นมาใหม่นะครับผมก็แปลได้ประมาณนี้ คุณเปียนัทครับ คุณเปียนัทครับคุณอยู่ที่ไหนครับเนี่ยพวกเราต้องการคุณ If we needed to be more detailed than that, I need it's Garth okay. Cowell here. I don't think he's hiding behind the curtain. Mate you go too deep แต่ We need to meet แต่ Garth. ไอ้ transformer เนี่ยตัว 5,000 เนี่ย ไม่มี 7,000 มี 2 ลูก 7,000 มี 2 ลูก 7,000 มี 2 ลูก นะฮะ
and I saw you ลูกละ10 กิโลนะใช่ไหม ลูกละ10 กิโล ลูกละ10 กิโล I saw นะ we have the something like DBS inside the Niagara 7000 That's What is correct. it? Well, the way DBS works is we prevent the insulation around any conductor from interfering with the signal by absorbing any charge or by discharging any excess current back into the conductors. The insulation around our conductors is always taking part of the signal away and adding part of the signal back in again. So DBS is how we run a constant high voltage, low current signal just through the insulation. So the Niagara is designed to do that with the entire signal that is being fed out to your equipment. so the benefit is The benefits of DBS are to drop the noise floor and open the soundstage by preventing the dielectric, the insulation around any conductor from distorting the sound, from taking any energy away, or from adding any excess and unwanted energy back into our signal. เขาบอกจริงๆพี่ในนั้นเนี่ยใน 7,000 พี่มันจะมีกล่องเนี่ยพี่ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยี DBS ของเขาพี่ โอ้โห ซึ่งเหมือนในสายลำโพงนี่แหละพี่ โอ้โห แต่เขาคิดค้นไปใส่ในตัว 7,000 พี่ขึ้นมา เพิ่งรู้อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เห็นไหมมันจะมีเป็นกระบอกยาวๆอยู่อันหนึงพี่ซึ่งเนี่ยนี่คือโน้ตฮาวของ DBS ที่มีอยู่30 ปีอะเอามาใส่ในเครื่องกรองไฟด้วย เพื่อเหมือนกับว่าไปลด noise ในตัวเครื่องอีกอะนะฮะซึ่งโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ผมว่ายี่ห้ออื่นก็ไม่มีนะพี่นะครับตัว อันนี้ทึ่ง อันนี้ทึ่งนะ DBS ด้วย มี DBS แบบอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีหม้อแปลง2 ลูกด้วย วันนี้ความรู้สุดๆ นี่ขนาดเป็นลูกค้าอยู่แล้วกูยังไม่รู้เลย In our in Scandinavia, we work with a company called Hi-Fi Clubben, and they have a very fanatical group of their staff who have created their own club, which states that DBS is better with everything. So they've tried attaching DBS to everything to see what happens, and they tried attaching a DBS pack to a toner. You mean DBS that we put to the speaker? They tried putting DBS on everything, Everything? just for fun, Okay. and they attached DBS to everything. They even made their own T-shirts to say everything is better with DBS. So guys, if you're watching, hello. เขาก็แซวบอกมีตัวแทนเขาเนี่ยในสแกนดิเนเวียนเนี่ยก็พยายามที่จะแบบ DBS ไปแปะนู่นแปะนี่ก็เทสนู่นเทสนี่สนุกนะฮะก็แซวเล่นนะครับ ดีแล้ววันนี้ได้ความรู้เยอะแยะ ได้ความรู้เยอะแยะนะ ใช่ไหม นะฮะก็คิดว่าน่าจะพอสมควรผมน่าจะตอบคำถามไปหมดหรือเปล่าเนี่ยนะครับโอเคเขาบอกว่าสำหรับซับวูเฟอร์ไปดูหนังสามารถเอามาเสียบช่องโอเคthere's the question if we for the subwoofer can we put to the high power Yes, ideally the subwoofer would be connected to the high current outlet. And then Because a subwoofer is an amplifier. It may be drawing, it's several hundred watts of high current. So feeding that clean boost, the part of your AV system that really goes boom is the subwoofer. So to be able to give it that instant surge of power, You need to put it on high current. It's good. Yes. เขาบอกว่าจริงๆยิ่ง subwoofer เนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะต่อในช่อง high power ของตัวในกระดาษ 7,000 หรือ 5,000 เพราะว่ามันสัญญาณบางทีมันพีคมาเนี่ยตัว subwoofer มันจะได้แบบรับอย่างฉับพลันทันทีเลยนะครับแล้วก็ทำให้ subwoofer ของคุณนี่มันเหมือนกับแบบกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาขึ้นนะพี่ ซับนี่เสียบอยู่แล้วเสียบ เสียไปแล้ว Because our subwoofer is not using its power to drive a 5.25 inch or a 6.5 inch driver. It's driving a 10 or a 12 or an 18 inch driver, and that takes power and energy. โอ้พอซับนี่ยิ่งดอกใหญ่ก็ต้องยิ่งต้องการพลังที่จะสูบฉีดเข้าไป ซึ่งการต่อผ่านในกระดาษ 5,000 7,000 มันให้พลังที่ งั้นที่ ดีขึ้น ที่พี่ซื้อไอ้เครื่อง 5,000 ของพี่อ่ะ ครับ แล้วพี่มาจิ้มซับวูเฟอร์พี่ไม่ผิดนะ ไม่ผิด ไม่โง่นะ ไม่ ไม่ ใช้ได้เขาทำมาเพื่อการนี้อยู่แล้ว โอ้โห พี่ นี่รู้เลยกระจ่างใส นะฮะ กระจ่างใส โอเค ผมเข้าใจว่าคำถามน่าจะหมดแล้วแหละพี่นะครับ พอเพียงแล้ววันนี้ พอเพียงนะฮะเพราะว่าได้ความรู้กัน ผมว่าก็น่าจะพอสมควร เดี๋ยวหาเพลงปิดก่อนนี่น้องเดี๋ยวเปิดเพลง2ดีกว่าก็ถือว่าวันนี้ต้องขอบคุณ สุดยอดเลยอะ นะฮะ เยี่ยมย so อดเลย we're gonna finish the program thank you very much for Thank you so for much. I sharing. really enjoyed having this talk. It's Thank been you very much. just enjoyable to Welcome to be Thailand here. Thank you now. so much for having us in your house. It's an พรุ่งนี้กลับ absolute แล้วมา pleasure. 2 วันเอง Welcome. Thank you so much. นะฮะวันนี้ถือว่ามาได้ความรู้เยอะมากนะครับเพราะที่จริงคุณอดัมเนี่ยโอ้โห I think you have a long experience in the hi-fi business right Yes, about 21 years so โอ้ far. โหนะจะเป็นที่ฟัน I had more hair back then.
and less of this. ประสบการณ์สูงจริงฮะประสบการณ์สูงจริงถามได้แบบประวัติศาสตร์เครื่องเสียงนี่เขาแบบ สุด โอ้โห ยอดเลย แบบรู้ไปหมดเลยนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวลาทุกท่านไปด้วยนี่ครับจะเปิดเพลง Skylark ให้ฟังของคุณจาซินท่านะฮะซึ่งอัลบั้มนี้เสียงดีมากนะครับแล้วก็พี่ช้างหามา6เดือนแล้วนะครับพอได้มาฟังเพราะทุกเพลงบันทึกยอดเยี่ยมนะครับตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าคนที่บันทึกก็คือโปรดิวเซอร์เนี่ยนะครับก็คือคุณโจฮาเล่นะฮะซึ่งเป็นไวท์เพรสิดเนนต์ของ AudioQuest นะครับถือว่าเป็นอันดับ2อ่ะนะครับเบอร์2ของ AudioQuest แล้วก็สายที่เขาใช้ในการบันทึกนะครับก็จะเป็นAudioQuest ทั้งหมด AudioQuest ทั้งหมดเลยนะครับในห้องอัดนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับเสียงที่ได้ออกมายอดเยี่ยมแล้วก็ผมว่าเป็นแผ่นที่บันทึกเสียงร้องเสียงอะไรได้ชัดเจนมากนะพี่นะครับแบบรายละเอียดดีมากนะครับถ้าท่านใดอันนี้พี่ได้มาจากไหนเนี่ยพี่ซื้อมาจากไหนแคปร้านแคปแต่ว่าหมดแล้วนะครับโอเคงั้นลาทุกท่านนะครับไปตรงนี้นะครับฟังเพลงที่ชื่อว่าSkylark นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังโอเคลานะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ Have you anything to say? Won't you tell me where my love can be? Is there a meadow in the mist where someone's waiting to be kissed? Oh, Skylark, have you seen a valley green with spring, where my heart can go a journeying over the shadows of the rain to a blossom-covered lane, and in your lonely flight, haven't you heard the music in the night? Wonderful music, faint as a will-o'-wisp, crazy as a loon, sad as a gypsy serenading. Oh, Skylark, I don't know if you can find these things, but my heart is riding on your wings. So if you see them anywhere, won't you leave me
gypsy serenading the moon of skyline. I don't know if you can find these things, but my heart is riding on your wings. So if you see them